has announced that csp james nwafor a notorious special anti-robbery squad sas officer will face prosecution obiama made di announcement earlier today after visiting the sas office in akuzu area of the state di govnor has also fired di displaced police officer who was his sa on security nwafo has been trending on social media since di #nsars protest began after being accused of gross misconduct torture and extrajudicial -jud killings several victims have come out to demand justice revealing troubling information on dia encounters wit nwafo obianos visit to di facility comes barely twenty-four hours after highlife music star flavor nabania casey and zoro led an #nsars. Protests from Oka, the state capital to the SARS office in Hakuzu. The massive crowd were heard chanting EnSAS EnSAS, demanding a total closure of the facility. Shortly after, the police officer released gunshots to disperse the protesters. However, Governor Obianon pledged to visit all the SARS offices in the state to ensure the immediate release of detained protesters. Hey, you can imagine. to god be the glory o a lot of things have been happening in dis country a lot of things have been happening you can imagine a lot of things have been happening and unfortunately dis pipo really need dey need higher hand dis so called politicians dis so called leaders dey need higher hand you cannot tell me or dey cannot tell us that dey ve not heard about dis thing but because they are being forced to do it and now that is you are now seeing them they are now reacting all of them are now carrying placards oh yes we join you we record with you even the governor of imo state all of them governor of rivers state oh governor of lagos state too all of them oh yes we are in support of what we are doing we were. its a lie you guys have been hearing it and nobody said anything because you guys feel that hey, these people who are these uh, people sef nothing for them who are they they cant do anything. you have been hearing complaints upon complaints and we get it right as god liveth his spirit liveth we will get it right. Because the pressure is not much on him. That is why this man is doing that. Because the people have been talking about it. I've been talking about it. The can you now appoint this man with this kind of position, with all of this that he has done. If not that the people are now coming out to say yes, they are standing on their feet. They wouldn't have done that. They wouldn't have done that. Do you know how many people that have lost their lives? Do you know how many people are still languishing in that place? They even call it a, a abattoir. You know where... hey abatu you know what it means when you when they when they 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 slaughter animals you see. Oh my goodness one woman was given a testimony today oh I think the woman is from a, she was given this a, this a testimony or was she was just making this complaint in Ibadan and she said oh her brother um, got involved with uh, maybe you know, people fighting and all of that they start they they grab him and they no even been able to do anything they extorted money from her and at the end of the day they told her when she was going back and forth they told her to go to iba uh, to Abuja when she go to Abuja they now say hmm forget it o if you are coming from Ibadan and they tell you that uh, you should come to Abuja know that uh, they have already finished the person she had to come back again to Ibadan but that was when she now got to know that uh, they have already taken the life of her brother and that was it and she was even calling the man's name You're calling the officer's name calling all of them name even because of this protest a lot of people have been crying on that so you want to tell me now that eh, those, that woman is a criminal if i tell you you even get somebody we are not saying that eh, you don't do your job do your job in a proper way follow due process that man that was running his mouth that eh, hussein say oh he is he is claiming buhari that he is taking this whole thing lightly that uh, uh, somebody say one uh, that we should remove a democratically elected uh, president in a democratic setting and these things are supposed to be happening and they are doing as if they, they are not hearing people so kudos to the people not even people praising the governor no because i know that some people are now be saying the governor no because they are seeing by your hand that is why they are doing all of this they need to be compared we are the we are their employers and all those things not say salary they are giving themselves must be cut down and that, because that is what is making them to feel big larger than life we are going to visit visit that uh, issue of their uh, uh, allowances and all of that and let us see if they be able to be they will be able to put them on minimum wage let us see who is more patriotic any little thing and patriotic and patriotic let us see who is going to be doing all of that and still being able to if there will be voting let it be electronically not all this uh, whatever well dis man in question has committed abomination more than debo he should be dealt with we need update o not audio prosecution <laughs> pictures and videos evil man with evil faith if not for di protest you pipo should have swept would have swept everything under the carpet of course have, that, is that, is, that is the norm that is the normal thing how can you say you are governing people you are leading people and you don't love the people you are governing without the people you are not there all of the things that you are enjoying without the people you cannot be enjoying it that is why we say that these people do not have conscience it is all about rub my back I rub your back you come to the people to give you a, a vote they will, uh, they, will, they will they will vote for you at the end of the day you bind them to the philippines you don't even look at them is that not height of wickedness during election time you guys will be crawling see buhari has not even been able to speak with, with the country with all these things that have been happening and yet they will tell you say so he is a democratically elected president who does that who does that at this age and time for somebody who is patriotic and those who are around him if really they are patriotic if the president is not a capable of addressing the nation they would have looked for somebody to do the job and things will be done very well if things are done even if the man is dirty you know people be able to understand that things are working well but they are even embarrassing them exposing the president even di president exposing imsef we don't even know what is really wrong in dat regard jesse hmm. so, wafor should be stoned to death is a wicked man and criminal. Hmm. if dis will be a way forward all di states should tow di line of dis govnor quickly quickly and fast hmm. ungrateful bashar look like a retired criminal. Hey they will tell you i will deal with you there is nothing anybody can do i will do it i will waste you i will do this that's how they are going to be fimbling here and there bragging. dis administration has taken a, blood, a bold step uh, to serve justice to every aggrieved person each of di states will have a judicial panel to include youth and a retired chief judge gallant are dia no better qualified and retired police officers of anambra origin in di first instance to warrant di employment of a csp james nwafor as sa to di govnor on security mm. mm. san say if yu ask mi na who i go ask. Yes. if you ask me na who i go ask no ? the matter wey you see it, so e tey wey you talk no be me go talk am e heavy for mouth if you ask me the matter for ground na who i go ask hmm. does obihano have the power to prosecute nwafor affected members of the public should petition the police services commission and hire lawyers to sue the the man hmm. that is the way to go. the onen for iso is diabolica it should behhh <laughs> oh my goodness ehe uh -huh. one day na one, hmm. one day one day one day one day na for uh, uh, one day is for the owner of the dising everyday is for the chief but one day is for the owner of the farm that is exactly what has been happening but all this wienone no, of them even as at last wee eva envasage that uh, this kind of e thing will be happening well so guys let's heare your opinion what do you think about it, all of this